Выльмӧдӧм жырйын быд йӧзкостса обряд либӧ гаж позяс петкӧдлыны зэв аслыспӧлӧса. Мультимедиа, выльпӧлӧс шыяс да югзьӧдӧм. «Земля, рождённая небом» экспозиция ӧтлаӧдіс нэмӧвӧйся традицияяс да выль технологияяс. Тані ловзьӧны 100 вося фотояс. Пӧшти быд диорамалӧн аслас интерактивнӧй юкӧнъяс. Шуам, шорык ёл гажкӧд тӧдмасьӧм бӧрын позяс ворсны важ ворсӧмъясӧ да весиг тунасьны. Гости могут поиграть у нас в каждой площадке. Воӧм гӧсьтъяс вермасны ворсны, быд тунасьӧмлы эм пыдісянь жӧ гӧгӧрвоӧдӧм. Ас выланыс вермасны видлыны гадайтчӧмсӧ. Позяс тӧдмасьны йӧзкостса тӧдӧмъясӧн. Шуам, сійӧ жӧ вурункӧд мый йитчӧма. Оз позь сетны вурун, а то ыжъясыд бырасны. Позяс тӧдмасьны, кыдзи тунасисны вӧнь отсӧгӧн. Этнография жырйын выльмӧдісны став диорама и весиг вӧчисны выль инсталляция. Мӧд олӧм козьналісны и манекенъяслы. Найӧс выльмӧдіс серпасалысь Сергей Таныгин. Диорамаяслӧн бӧрыс лои югыдджык. Сэтысь позьӧ казявны уна йӧза гажӧдчӧм и весиг кывны веж турунлысь кӧрсӧ. Зал шӧрын кевмысян рас да вежа пу, кодпыр мунӧ йӧз да енъяс костын вына йитӧд. Сейчас, посещая музей, вы видите не только закрытые в витринах, в диорамах предметы музейные. Ӧні музейын ми аддзам ог сӧмын тупкӧса витринаяс да диорамаяс. Ті верманныд накӧд быттьӧ йитчыны, позяс велӧдны тӧдмавны мари войтырлысь мифология, унджыктор гӧгӧрвоны тунасьӧм йылысь. Позяс ворсны, чукӧртны мари нывбабалысь йӧзкостса паськӧм. Унджык позяс тӧдмавны войтыр йылысь. Тайӧ выставкаыс, коді сиӧма мари войтырлӧн культура да традицияяслы, музейын медся нималана. Быд во татчӧ пыравлӧ 35 сюрсысь унджык морт. Талун помалӧны уджъяс заллӧн интерактивнӧй юкӧнъясын. Экспозиция воссяс февраль медводдза лунӧ, Тимофей Евсеевлӧн чужан лунӧ.